Hákiyotor mazé maiyafuain balek óde hámaha 16 bosór, 15 bosór honó dóra banda nái. Maiyafuain balek ón, yani maiyafuain de háizo, macík ó deri. Tar baade zere naf, ítarattún ó dode, ein ó. Tar baade de asé mazé mazé ehtelam tehtelam ó, maiyafua morotfua. Ín de asé bulugor alamot. Toi endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre, bafa Adam óite loiyóre maiyafuaindor tin óiye de ekkán ciz. Ín maiyafuaindor ekkán fitorot, mace mace macík ón, tar baade maiyafuain balek ón, ín ziyánor sannal buluga buli hoó. Te ín mazé honikka ehtefal goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallam, ziyán tete mukallaf óiye, añára ze córiyotor etteba gorí, e córiyotor mazé maiyafuain balek óile ehtefal gorón yián nái, bolke honikka yián zodi rosom banai félaiye de óile, yián bedator mazé camil óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Dehát foriyaré no boibolla hoór. Ehón no boile adi Alhamdu Córif foriyaré oinno uggwá sura milaiyaré. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, witir foribar somot de ziba kunut fore, e kunutor mazé ki át sáribo náki át bañdibo, hondilla kaifiyote átore hon keén goribo, yián zanibálla sar añár bái, añí onorár muúntu añár bái sualor juab loi hádir. فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé sóhi rowayet mote witir foranor dui torika. Ek torika óilde ki, dui rakát fori salam firai félaibo, abar tíyaiyóre niyot bañdi ar rakát foribo. Toi éçe rukut zai baade rukuttún uçíyore kunut foribo, otóba rukur age, hono haraj nai. Duni kisimma rowayetor mazé asé, afzol de ki rukut zaiyore rukuttú uçí baade. Endilla sóhi hádisor duara sabit. Yani, amottá tokrar gorí hoóir, ek torika óilde ki, ek nombor torika, dui rakát fori salam firai félaibo, tar baade ar rakát abar niyot bañdiyore Suratul Fatiha fori, Kul Huwallah fori, otóba ze hono sura fori, tar baade asé one rukut zaiba goi, rukuttú uçíyore kunut foriba. Báiye buzibálla zadde kunut foribar thaimor mazé ki át bañdi tákibo náki át sári dibo? Tóile ebbe dini yián no goríyore kunutor thaimor mazé yián óilde ki woktor dua. Kunut íba duar thaim. Íbar mazé one át tuliba. Át tuliyore kunutor thaimor mazé át tuli átore uor mikká gorí diba. Átor feçore asmanor ikká uor mikká gorí di kunut foriba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. Onottú zendilla dua goittó, one endilla ektiyar dua gorí fariba, kunutor mazé hono osubida nai. Kéyal goijjó né ki? Toi át sáriyo no di, át no bañdi, kunutor thaimor mazé át tuliyore dua goriba. Yián mocru córiyotor torfottún. Endilla dusra surot ziba asé, masalan, one witirolla niyot bañdi, ekkubare tin rakát, dui rakát turi bowa fore diba, no boiba, ekkubare tíyai zaiba goi. Ódode tesara rakátor mazé one suratul Fatiha fori baade dusra sura ziba milaiba, iba Kul Huwallah ók, Kul Huwallah gair ók. Tar baade asé rukut zaiba goi. Rukuttú uçí baade dua foriba. Kunutor dua. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونتوب إليك. E dua ziba asé, iba foriba, iba mocru ódode. Toi dua iba foribar cót át tuliba. Onottú át bañdi tákibo né náki át sári dibo, ar sual iba ar no forer. Kiyá? Hádisor duara sabit. Dunu surotor mazé. Kunutor thaimor mazé one át tuliba. Át, Mane zeto kunut céc ói zaibo goi, tar baade asé one rukut zai, giya sóidat zaiba, sóidat zaiyóre nomazore hótom goriba. Ebbe tolus sana. Romzan ot, Romzanor gaire ot. Acá gorí eddur foijjonto onora sóre jawab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Ar bái, are bála asó né? Ekká mosala ar tu deri ek goittó mone hoór. Maiyafuain gór gór hoódde dhoóñr deri, balok deri. Balok deri mela gorí, hadiya madiya tulé diba, kelibo de aitó, buzí aitó no farir, ar madi, añár nozor to yián bicí burar dóilla lager. Mane, balek óile maincé mela gore, egana guccí dhaka hána gore. Maincé kissú hoó sóro de, egana guccí tákile, cúnar hamful de, uñçi de, hoó sór de. Yián córiyotor mazé jaiz né, maiyafuain dhoóñr óile mela gorón, yián jaiz né? Añí onorar muúntu ar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé honó hádisot, Kuranot, Rosul sallallahu alaihi wasallam koul, feil, takrir, sukut, sahaba keram ókkolor koul, amal, solofe salihin ókkolor amal nái, maiyafuain balek óile ehtifal gorón, munasabat gorón, mela gorón, egana guccí dhahón, yián córiyotor mazé jaiz nái. Bolke ahale elome formadde, hóde yián hóde mushrikin ókkol, kuffar ókkolor adat. Hindu asé, Kiristan asé, Yuhud Nasarar, hóde yián adot. Honó maiyafuain bosór furailé, yáto morotfuain bosór furailé, masalan, biya cádir din ziyán asé, yiánore fottí bosór bosór tará ekkán yawmuz zawaj buli hoi, yawmul wilada hoi, en hoiyóre tará ki gore? Ehtifal gore, munasabat gore, mela gore, kúci aci gore kafer ókkole. Tóile yíayo uggúa maiyafua balek óile íballa mela gorón, kúci aci gorón, maincé hadiya tufa don, yián óilde ki kuffar ókkolor tocbih. Abu Daud Córifor ek rowayot, Sóhi Hádis Córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "من تشبه بقوم فهو منهم، العياذ بالله." Abu Daud Córifor mazé 3512 nombor hádis. Ei hádis córif ibár duara wadeh foriskar ze honókiya koule, feile, adot, hasolot, nasolot, kuffar ókkolor tocbih zodi ektiyar goré de óile, hóde ei manúic íba ítarar bútore óibo. Kafer ókkolor ze ekkán adot asé, yián zodi tuñí ektiyar goillé, tuñíyo kafer ókkolor adotor bútore cámil óiba. Al iyadu billah, Allar fana. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Hákikotor mazé maiyafuain balek óde hámaha 16 bosór, 15 bosór honó dóra banda nái. Maiyafuain balek ón, yáni maiyafuain de háiz ó, macík ó deri. Tar baade zere naf, ítarattún ó dode, ein ó. Tar baade de asé mazé mazé ehtelam tehtelam ó, maiyafua morotfua. Ín de asé bulugor alamot. Toi endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loiyóre, baf Adom óite loiyóre maiyafuaindor tin óiye de ekkán ciz. Ín maiyafuaindor ekkán fitorot, mace mace macík ón, tar baade maiyafuain balek ón, ín ziyánor sannal buluga buli hoó. Toi ín mazé honíkiye ehtifal goijjé de Rosul sallallahu alaihi wasallam, ziyán de mukallaf óiye, añára ze córiyotor etteba gorí, e córiyotor mazé maiyafuain balek óile ehtifal gorón yián nái, bolke honíkiye yián zodi rosom banai félaiye de óile, yián bedator mazé cámil óibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أي مردود." Allar fana, Allah hefazot gorouk. Honíkiye zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam córiyotor mazé nái de endilla ekkán ciz noiya gorí neelon, hóde yián mordud, yián bedator mazé cámil ói zaibo goi. Toi etolla buli óre e somosto ciz inor mazé añárattún ehtiyat gorón, inottún basi tákon nehayot zoruri. Kurane hádise ki hoiyé, ar solofe salehin ókkolor amol ki, ín tuwai tuwaiyóre ín moto amol goríbolla buli Allaye bekkúnore toufik douk. Acá gorí eddúr foijjonto añár bái sualor juwab ówa de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.